Makatsho usisikelelo, makatsho uFaith ubiza igama lakho. Jesus. Koko uYehova ebengakum. Mayitsho iHouse of Glory. Xa kuthiwa ukuba uYehova ebengenathi ngebasaphelele endleleni. Jesus. Oh, hallelujah. We have passed Oh, Jesus. through trying waters. Oh, Jesus. We have passed amalanga anomlilo. Namhlanje I am not looking for a person azojonga uba ubani unxibe nje. Oh, Jesus. Ubani ukhona okanye akekho. But I am looking for a type of a person. Oh, hallelujah. Athi Nkosi wavala amehlo wam ndingaboni namnye, kodwa ngibona umnqamlezo. Ngoba uba ndibambeleli kuwo ndithotyiwe ndoda. We are going to praise the Lord. We are here to give thanks. Thank you, Jesus. Yingoma yezinyuko kaDavide. Okoko uYehova, okoko. When I was happy, he was there. When I was sad, okoko bekhona. Apho ngakhange umbone, apho buzibuza kanti Yehova undishiyelani na, ithi iBhayibhile namhlanje khange akushiye, khange akuyeke. He has been there holding your hand. He has been there walking on your footstool. Shaya baso. Ibakosha. Ilabasa yakho. Nothing can ever defeat you. You are a child of the Most High God. Namhlanje, I want you to lift up your hands if you can. Ngathi ngenqaba ndisitsho. Oh, Jesus. Okoko. Ndiyayazi uba bakhona abantu ubucinga bafana uba bawuloko besecaleni kwakho, but they left you. Kodwa khona elinye ixesha, akhona olunye usuku, akhona omnye umzuzu apho ubukhe wawedwa, uYehova ebekhona. UYehova ukhona, uYehova usezaba khona. Bange aba basikhinya sihleli. Ekuvutheni komsindo wabo kuthi. They thought that they have swallowed us. Iyeke. Thank you, Jesus. Ange esitshulisela amanzi wadlula phezu komphefumlo wethu umsindo. Le nto ibifanele uba ikutyulisele, kuthiwa idlule phezu kwayo. Khona abantu abatshoyo ebusuku umsinga lo bebewuthumele udlule phezu kwayo, uthathe wakushiya umile, not because of your strength but because of the shield that is the blood of Jesus. Shapakasa. Hey! Are we present tonight? Hallelujah. Let me assure you about one thing. Sazungena u-2023. Safana. Ange edlula phezu komphefumlo wethu amanzi akhukhumeleyo. Ukhona ndawo ithi ungowokubongwa uYehova angasinikelanga emazinyweni abo kuba siqwengwe. Umphefumlo wethu usindile Oh, hallelujah. njengentaka Oh, Jesus. mgibeni wababambisi. Oh, hallelujah. Umgibe uqhawukile, sasinda ke thina. Hallelujah. Unyawo lwethu lusegameni likaYehova. Oh, hallelujah. Mayibongwe iNkosi yethu. Oh, Jesus. Akabakho namandla ebusuku akhathele nabazintwana ngikhalisa. Jesus. Ungowokubongwa uYehova. Uba ukhona nje umntu onento yokuthi thatha nje iflag, ndisamile, ndisaphefumla, ndisakhona. Jesus. I am not shifting my position. Jesus.